Nini. Oo. Si Arno napapausa. Ang baba. Nawawangi ko diya baba. Ginkuha mo man kuno mama Nini. Ginkuha mo man kuno mama Nini. Mama Nini, ginkuha mo man kuno. Ayaw. Ginkuha mo man kuno. Maren. Wa. May tinimpla ini. Waray, timplan na. Timpla eh. Uy, ni ka pa susuanay. Okay. Nek, basusuha ko no. Ano, ito na ang baby. Timpla eh. Oo. Ano? Magtangasan ginkuha ni mama si Marianet. Dali, katuwang kasi baby.